Soko na palpal dan zaman dan ma tere tilni Douala zama ka ile za kul nord vi cham cham me docteur Mamadou Fadil tana ma sen biang na ge hiwo na ge tel tana we donc soko ne gin bo sa majesté. So chef pasteur na be yare gin man pe bo fan man te na be me a John Soko in zalu mani bar Douala me a John Soko in délégué Yuguda Edouard me a John Soko in Dauda Valérie tana mane me tebe be ga yano rebu na fa be tema na mo ponsuro ya wa me tebe ga yago ne kam jara on don raye me okay fu babe. Hozai tebe David le yani gin mo be. Soko puli pasteur ina me yane na yi bom yi mi ke ga shibiri ka won bu ma ya ga shimuna. Woni Michel le yani gin mo be ta. Ngo na we pa ka me masin to fare na jamna gidi teki wara ke na ji be bandu ga opile ko zaman la malara mahoro simana mo manna na gi mo lere na gita malara lay man ba lay ma man ta na da lay bata. Yo na gite tina ye temana tinge CGN ne hi chokal zamunda ne fatin bora tina ye na ga fan bo ma zamunda ma oragi dika ba ha tina ye zamunda agbere asinda ge ne fa jol bora none ne fa sa bora ha tina ye yo dizie majesté ke CGN te ku kal zamunda ye ya bora dine. Sako wo pilita bo kalman be sur Douala na ga fa bon te CGN o na ga fa be teza banna yi cham cham pili be na fa bo jora yin chuma be ro na fa bo masara yin chuma be ro na fa bo dan agira de faten bara de da bara de makine dan arien na ya zamu dan na pon rasu ko CGN mo donc ma di na non des français non village CGN village Grand Nord yin bar Douala ko ka tufa ten mana te fa dong mani bar Douala dika orgiya man ne de makine to dan na chusu ka ga pille sermanata. Donc be CGN ye ma zama dire ye zamana mara ye Douala ya ka don rugba dabil bora Dabil pana bora. muga di suwa ye bur Douala be muga ko rugba ni zibi norochi. Voilà, wa wo wi fa bo agire kala gurbe a de bo zamun dan ran dika na fa me tengere ho zan zaman na e pili pili pagre bo makene tengera gire bo aba be a de bo de ba su jina ga pilne ka bo makene ga fanno na ya me te mana bo mana fan ga me koroba ga juza zizel dan no ga i faten mana a CGN dika mo tengini ka bo tu fa yi yo yebra to ya yi gale kolla to ya me CGN na habdare makene na fa be promotion culturelle nano bo chufaten man de bo dara ne de bo fadon yang man ne de makene we zamun dan or ragi be ara no re fa nota na abda ga chu ka pun sure bo ma we we do na fa be CGN ten te je na fa be ke angwa zamun dan ra ari jin dan na no ki jiba. Zaman na matara na habdaragi babe RSM na dongi babe na ga chu faten man fa bambu babe ro ko sa go na délégué yuguda mo de te yi mani Douala na ga inza bambura na ko da man ma kene o ragi man da blumne da ma kene na ga chu faten arje na bar CGN gurgo za ban cham cham ga girano ye za lu man girano ye za serpeng na girano ye arje na donde ne ko ga chusu ne zamu da na no bar Douala ta ga donde ne de je fiya yo de je na habda na fa bore buaye. To wani Michel me ga fi rubo zama ye zaman da ran ye bar Douala ye tubo fan ma ta bora biko a cura su ye bar Douala ye ya fa ye fi gamma ki fi ko gabne zaman da ye. Na wo yo idan so mo puli bo. Bo bo fane. Gam na woyo da zaman na ye da lan kibi gapuli. A za fa siman kpa za fa sin a shobra ya. Na ma kene zaman farna nune na si shob buya ye. Fa zaman kpa za fa sin na shoba. Amma man zaman na ye mete ya gayo ne hisiyo ne ma kene na ga wang za ga ta mra ya. Mo yere gba fa ma kene na bulum yo. Swal dang rai ben ben rai za cin ballanu. Te gba fa mo ne yo. Te gba na di gaino chum kinu. Na taita na ru gairo shi zaman nan mu ruguru. Da shofa wanda na wani ana fandi. A gishe mi yare gba ma sai mu sho gurom na mu sho fali na. Dari na ti mra. Dari na teni ga ti mra kom na dan gashe sai jan gba jol ma ga no ye. Na di na dan su ga shi zarata. Na tu su aka mu ye ban ma ken dan a chula su ba ga no. Ga bo hisuya ga fa bu fadi ya. Ba di na ya ho ka sit gba za fa simano. Ya na ya na huyo to. Don za fa simano sho fa sin za fa siman jolka. Ga iya ma na biam ra hiye. La gbe dere ba fa na dina. Pa bu sho ra fa kiruya rutubu kinya a ra gba bi sho hol mana to. Don na habda. Na za duwa na ge dira don ra fa sanya. Tinra mara gi lieni aga tinra aga lieni anana timita na dina ezai. Zama fu mu dira gwa mu da na di sho mu tun ya bi silman ka. Ok, merci gede magicien jiro. Zaman da mo fa yi zama kino bambu. Za bambu a don ra de te zama mun da a chura su bora no ye. Za bambu ma wale dene ka chu su ye. A derbi fano za bambura yo agi manana no ye bar duwala gona ta mete ngam duwala na fa be yo serma di na serna sarane na kosuma da ba na debe yo ne na de ane ma li fata mane ga da ba bo suje yo ne. Mais za bambu der délégué yuguda mo organisé délégué yuguda organisé fin kibano installation membre RCM RCM go habda gono RCM Renaissance culturelle mun na donc yeb ba plibe ka chura sufa bambu ko sa go na délégué yuguda yo bang téléphone ah bambu na ga jongra finga be fataniya mana tu dang ye man ga kora ho be ye bangra go be dongra fasinya me abo wa bo wang fakira no bo abanga wa ya me yo fataniya mana wa dongra magene dede zamu kora go be ari na ya fungo gi ko ber duala ta etera kine na ber sermalio ber biro der jomo poira su der masamo poira su der jomo poira gurna ba masama poira su de togna masana bara et puis ko kera na na de te fe ba no ara de da ba na da gizigara de asagi ari na zamu na cece dan te mo don we dan na mu su de ki je mali faten manonga ne mali na teplio de faman ga duk ba po su ke la da man dan allan su abin ya ni gina ya ne mali da zainai. Non ala su ben ya da ma ki gam za jure za jo dongra su aya pa na wada don ya ma ne ma dan bu za jo be don su aya. A hu dan na zamu dan rai ba na tefa hu rai ba a wito be jona gi ni rapide man de bu faten man na wo ci zan dan zi tebe zan dan zi tebe jo ni rapide man za mas za ya go masara na gi ni rapide man be ana zamu na don na fa na habda yi go na be duala go be délégué go da mo don fa bambu ana délégué si di bana gi don fa terminer ci ba bero na don shimra ga hu bero de zamana na faril yang mana tu dan te ma kene fin ne ma kene dan fa ya a punsu no de don na tu faten man na ga zar pura yi cham cham be de da yang mana tu dan te ke ja na chef commandant fe Daouda Valérie bona gi comme goyo choix RCM région doge kalga ferme suisse wona ruga tu faten be a région ma CGN na ru ya za mun daga pakna pont de soumanita parce que CGN habda no ka créer village na fa village touristique village CGN te ba Grand Nord uni en un seul na fa bereza français non donc na tout dans na pe toro buno ko brassage culturel ma farane ka te force ka te choix man de bo te ma de ke yang man na za peng mo gira be za yang man mo gira be gi dira faten ma yang man na tout dans na chusuno eta lara suba nya fa farane non radi suba yang ba beta lara suba nya. Dergong man ga gira no, ministre ga gira no, akora za jura to, akora za masa na za mun dango bu man dane a de yena ye warwa da na kare fa don fi na kare bu na kare bu man dane na tekiao ne tout dans na ye bu ay ko chum bon de ba yu don te de zaman dan rabero mo don te de ko de bu CGN alende la su bora dene. Bon, tema de mo don de bu CGN don na yan woni go yo e te una zagira ba point dika ba la de lerano a yara bare ba de ga dira ba to kalne a wite be bo man na bon fara ne ra labe zaki dira me na be téléphone we ra la su be nyame ra bang zadi abang ra suno ga gi ba jol mana ko de makine fateni de makine dan de bu gapil fadon mana e ko seje na mushewa ga pile a tushuna me lwadi makibero dima una fara ne la rabi nyare bo fadama a de il faut ka don yi projet développement ko yang mana di ramar subare bo teman CGN ngam CGN de gar ke yang mana ba a CGN mana tu dan na biang gong mana fara bugir bo ay naga deno a de na fan bo ga na lezara gaba naga deno do a de na teng na bang sunye bar douala pirwa ba za nye bar douala. Donc il faut que za douala na ya organiser na ya bono. Ok, mitu wani Michel duk ba zaman da mara yi bo duwale bal shil bora yau a shi da huki dine. Oyo ma gishi na fabe balshi zaman da hulki fa ba ga orbe a ora tu dangare jiki. A hol zaman da ye balshi ba ma shi na hulki bi gabe na tiya zan dan o hisu wone bala ma kin dan me gagalan maraya na gagalan maraya tumar sa na teki ba fa yil na mu be na lanki na du goki gwari. Oho da de gogi na hebe zan dan mu garaga nye go na wo ta goyene ga hoza goye na na ga u jan bata ta za fa sin manta na ida blamu na yi benyo na yi za cin balo na yi bela jiyo na fa na so lan dan allan su bi pana allan su bi nyata to ba ban ma yi gira ba to yi ho za jibi ta ban ma yi gira ban ma yi gira be a ban ma ka dan ta retil ma ban zaman nan gonga na fandina donc shi me ya har na guram na dina lamar ki mu larana na lakita na don na sawin manata ko na sawin pallaye a mannanu tusa susa na ga di marsu manu ta na tusu am za shi zaka na su za yang mala si he na habdano na di ne don garfa na dan la he ma dede na roye lu habda gro no ba. Donc wi her guram na di gano. Donc duk ba dizinye CGN a habda tubu zaman da ta ba ka hetto kali zaman da ra kisilmi dole mu di ka kona su na fatan bora fatan bora cham cham mu di ka chusu yi pur dole yi kuta me dika yi me ko ruba zaman da zama kino ruba ka sin da sin daga ji zira ka sin daga ka gaje CGN ne adane a waye zafi lara muna baya. Ga mo fan zabe za ko rugba si da tai ma kan de bu ya gong bu ya to kalo to mai bu ya kal to mai ga ma hu ya la tai tupuna na don to ya mai yo zama mu kare shirmani gilar su bin yare na gbe murbu na gbe mu ran gilar su bin yare mu kare be ya be to hol zaki ran zaki da farme rafu ba na hu ya rafu ba rugba ne ma kan na don tai ma kan ga yo to kalman na gare kana ne ba ga pil no be o bi sampli don mi ya go shi na zam na e conseil na ya ga manna na di na man sheshenta ri gba go jon mana na ga pile. Na tusu go ga na pile. Me ga misili ke David David kisil fan zaman da ne ye delfin ma kira no cham cham ne fa zaman da ma cham cham no de kamanda no. Mo organi ka yang man go yo me ko mo te ka kin mana cham cham ba delfin gwal fin ma ki no do no de kyang ma kinere mo ga ka fana no. Yawa. Fima gwale fin gwale ya fer gbara fima kene za gerne fa kpapu ma mu puni mo gino giyam za di mo fin gwale yo ma kyano di ni fin luya fin lu yin za galu iza lu nzoni a gira giyam nan ne tung du zu ne gindang kal gino ma wa dira fin lu yo ma kya di ni fin mun dang yin mo yang bilibo mo yang dago ta jong shin ka ji chele kere ni same ngona ka kere ni same samoye ka jong man dang ya jong ni shetimi ti gbana na febe ki shere ma keral ma jimiri ko kimro a bure wini be sa'i a wurani kana ti kpele gere yibu no ngana donc biya yage asob zala yi gisin donc ku yo dire she tumi donc a bure tu fon yo mu tara de go gebe dar go din go urtika ha chat a shigin ha idan Cameroon mu jong go zabe ni ke de fa ga wal shin ka wal shin wo no ka ma ngona ka ji chenu yo shin ju mu kulyo mu be no dan dia wo donc dugba kan angongura za tale i ka ji cheni ka zi talon ka jong sin ka sama ma shi wo donc to mo donc shi ma jong na mu za pi chele donc fa biya ma gino na yin ko kan ni fa biya galale donc ma ga ni fa biya galale donc mo izabe ma shin ju shin ga mono gyama kine dan ko shin fa ko ju ko bayo kula yo tu dan ga ngum ngum ma tan ai mo wa galal to mo fa ndugba milan sin juruwa gire ne kula ne kai shin ju yo na a pire ne pino ona arbana guyo ana gu o pini mo pibe bon mo mun su mo tini shin me mo ni me shin me mo to mun su ga la za dan tare donc me yebe yen mo ba sin jukul simira cham chame zan ra swara yo zamanin nan da tarabe oui ba dugu mun su sulo da songwe a chu mo ga to ma ye mo ga ni kul ki no ye mo donc sin ma no go ye donc go akanda di di yo ga akanda di ni yo shin ju mo pi no ye mo chu chu mu be mo na kan yebe o donc ya tiri chama ya chu chu ya anu wa mi ya ga fe wo a de zie yo ye ma de zie ne bo kuli fi ne tu dang le yo te ke yang man ni yo a hi le fa sin wo no ba ne ne kiya mu na go ye a yira no su fa ma mu ga su ba zin soro fo wi biara ja soro wi biara ga jole wi biara tara pa shi ni ma kiya no ma de de ma ga gusu no ma ga la sham su na no yo ma kila ma ga be su defu na no te merzi wi biara ne fo go jole ma kani ma gani mo paranga wuci ga e mo ga lale alogo zama ten soro fo yi shi ma ga de de ma ga biak su ka ma ga be tu ya anu yo a fenda za fa sin zaman da ai ma kino a dun ruba za swa ruba pa ni kindang a dun ra sil no ne no wa a dun tizin a ginno ba ne mali sobra bo be ne ga a joni a jong ne dene mo ga ka ting mana te ba ga ni kindang mo e fin ma kene mali na ye no cham cham na ye ni nun dede sai zama urlu ma urlu be zaka hay murbe za pili pagan yi gandan an wa gandan mun wa be a ge fani lu ma sa dai a shi bu sai yo ba me ba ma ta sada yesu zafa murtum lili yo zafa tuza manane ma ta chom kun yigun we kila ka jaga wa ga deb suwa ga risiri ka jaga jong kuma ne. Me zafa mur to lili ma bi ke ne bukiya amma luwi na shiwo aga aga kpang kpang fa kiya chon huye mi turu gba pa nyik na huye pa na bing no ne mali za swa mo dong be va re ni mali dene ya ga ten waro Ga ma pa yin ndang yi zaki na fa aga byang na no zaki na yor tili gara byang no zaki na ga dum tili no yo mo to pa zang yin ndang na ma sa no ma be wana na no te donc ra cham cham. Ma be wana ba va re na bi nya wa di va na kiya. No we. Na siga pilje ba dir yin huli fanda bo dari anda no cham cham no. Pa daran we zabal lingne ara cham cham no tuk zaman dange don mo gaga fandu no ne kam zama ki yangbe ya ga rudi ga fama ga fa zaman dang yon CGN ya ye ka habda ne fa zaman dang mane bo pu suta. De wana rabu za lu mane de na de no de bulum no de dangang no de soldat no ngo dang de kuli. Bon, na de yo dandana dene parce que mi la na de ke yang manenga de heya ba zana yana no cham cham no ni dene ayana dene. Donc na de o de na fait na français la danse guerrier. Donc de zama ta de zama tame zama matam rabe afane. De ma tema beri urna gi ki cergo yo am dan yang mona no za fiya men za cedo gi fiya na zama yang mona o Cameroun mi ma mi su mi deni. Da na de. De na de mi deni. Yo. Mi te mi ga mena Don Bosco na de garin te bu te za chat mun da ma za ma ga chat a dira ni teki ka yang ma yang mona ben sa ko da dina RCM ru uri rugani ruga de yo ma mu organiser te bana bu Cameroun ma fait na affaire le festival des arts et de la culture du Cameroun. Dans mes debe mi kuru bana pays ya mona région mona yo chukma mi danne de wa mi kuru ber dola o yito. Ke Sa Majesté ma ba na bo fa no zano de ga tla no. Do na ba rebo fanma te tebe mo ki gina rebo fa don ya mana a ber douala na fa be CGN ya di organiser bo mangene farane village CGN par rebo ka tu fatan yang mana ban cham cham rai na habda a te na gro me fa me bang exemple no de makene pira yelma ngino fa tribunal département de la ngom préfet gon yang man tout dans oragibe CGN na ga sube ama me ga di sube na de se zamun dan ma or douala na fa me ba sabe wa gurnago orde biza na be ga dera be ga jongna animation na to dan na fa be kribi tuma ambiance yen fara hausa comment d'accord événement man wo tabar kribi ya ame van lu fera ne dika mo affecté la préfet raga de nord bangaya a pira de yang managa be docteur no na no bello joga chura faten babe fatan ma to ga na fa be za penge gira na e docteur directeur école de Lyon mo ge tout dans jo pora sube ana za mu na ona apon sube kina na sa ma na ga de we na ba no RCM habda ba adiji na habda na ga lanse fo. Ok, dizien na sige de bo fanjibe na ge ga itlabe madene dan na ga te ki chumki ga ne bo ka pil no wa ya ba wa. Na dizien mi ga don sako yi docteur Muhammadu Fadil mi don sako yi zaman dan cham cham mamu lara na gi gam na gine izabe ali wani mu ya na buno njino. Za donc sobora tu dang bon sing la wor na jam e te kitini kina be sample ko na eza be man na jam. Ok, dan be mo ya no bo ba fan nonje am na siege bo fan be. Wan bi mem ya fani mi yana musun ba zo mona kana hab dana be ka dai mo bu mana giri boite mar bu de ma fa ke ma kine tudan musun ba zo mona ku jelai. Ok, sama je sais na giga etil bo fan be mo na. Mais non boga fan be ya ye ya mana tu dan te o tengbe CGN no CGN ka aba jol man no na te telbe to ro bu no na ye bo ma gene na animé surtout domaine ma gene para côté culturel mun na ber douala parce que na mun supili na mun supili conclu. Ok, na siege be donc ce qu'on man pal pal dan zin zaman dan lere be CGN de kine fa don yabza zaman dan na teki kana ponsu na siede pa yane. Donc ce ko équipe technique donc ce ko zaman dan jam jam dan ho zaw biri pili sai chumki na ga teki ba.